Assalamualaikum, selamat siang. Kembali di channel Carudin dan Teluk Labuan. Cuaca mulai cerah kembali, cuman angin masih kencang, sekitar 17 kecepatan angin. Nelayan sudah mulai merapat. Ini di kolam pelabuhan Desa Teluk. Ombak cukup besar hingga naik ke daratan karena diterpa angin yang cukup kencang. Ini sisa-sisa bangkai nelayan yang terkena ombak 2 hari yang lalu, pecah, karam. Ya, cukup sulit bagi nelayan Labuan untuk masuk ke muara karena ombak cukup besar. Kadang sering terjadi karam, benturan sesama nelayan dikarenakan terdorong ombak. Ombaknya pecah di muara, membuat nelayan yang sedang memantau. Masih cukup terkendali oleh nelayan di sini karena sudah terbiasa dengan kondisi yang seperti ini. Selamat. Masih banyak nelayan yang masih di tengah karena mungkin terjadinya juga jauh, membutuhkan banyak waktu juga, sekitar 2 sampai 3 minggu ya perjalanan. Kau kurang pekerjaan. Ya, kawan nelayan kita terdorong ombak cukup kencang. Hampir saja saudara, hati-hati. Hampir saja tadi terdorong ombak cukup besar, nggak kembali lagi ke tengah. Kita doakan supaya mereka selamat. Hampir saja tadi saudara-saudara, satu nelayan cuman masih bisa mengendalikan kapal. Yang satu di belakangnya kembali lagi ke tengah karena untuk mengatur posisi juga, karena tadi tidak terkendali, terdorong ombak. Bahaya sih emang, cuman mau bagaimana lagi karena tuntutan ekonomi, nelayan harus berjibaku dengan kondisi alam yang seperti ini. Cukup terbiasa nelayan di kita menghadapi ombak-ombak yang cukup besar.
dari 1 sampai 3 meter itu sudah terbiasa. Hampir setiap tahun itu di bulan 11 sampai bulan 3 itu seperti ini kondisinya. Jadi 1-2 hari teduh, hari berikutnya kencang, begitu seterusnya selama 3 bulan. Kita doakan supaya bisa selamat masuk ke dalam muara. Ya, dicoba lagi. Cukup besar ombak di muara ini karena terkendala sungai yang dangkal di posisi muaranya, sehingga menyebabkan ombak menjadi besar, menyebabkan sulit bagi nelayan untuk masuk ke muara. Jadi nelayan harus ekstra hati-hati untuk masuk ke muara karena ombaknya yang beginilah. Dia menggunakan pemberat di belakang supaya nanti ketika terdorong ombak si buritan tidak terbuang, sehingga nanti bisa masuk dengan lancar. Yang ditakutkan itu di pintu masuknya antara pertengahan muara tersebut, karena di situ terjadi pendangkalan sehingga ombaknya cukup besar di situ. Yang tadi hampir terbalik di dorong ombak dari belakang. Ini dia udah aman. Masih banyak di belakangnya ikut masuk juga, karena kalau disimpan di luar itu cukup berbahaya juga. Jadi harus ekstra hati-hati dan berani para satu ini. Ya, terima kasih.